Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, nyoe kamoe uroe nyang berbahagia nyoe na di Huteun Kota Langsa. Ha. Ya, jadi seulaén di hutan lindung nyoe teumpat meu'én-meu'én aneuk miet, na ék ayôn, na ék rumoh-rumoh, na ék jalo, dan inoe na rumoh Aceh, inan na museum. Ha, nyan le geupeuduek alat-alat jameun. Ha, jeuet neukalon. Nyan. Nyoe keudeh, nyoe inoe kamoe jak keudeh bak rumoh Aceh. Teumasok na meriam brok inan. Nyan neukalon. Oke. Nyan neukalon. Ya, nyoe nakeuh meriam jameun. Ya, meriam nyoe geuteumé inoe Langsa nyang geupeuduek yôh rumoh Aceh di hutan lindung Kota Langsa. Ya, mia rayeuk nyoe ka teupluek dum nyang ka meugeuratan. Nyoe meriam jameun. Ya, jinoe tajak bak uteuen lom. Ha, neukalon. Nyan hutan lindung. Nyoe uteuen Kota Langsa. Kota Langsa. Oh, uteuen Kota Langsa, hutan lindung. Hutan lindung. Ha, jadi tiep minggu Sabtu ramé ureueng jak keunoe, ureueng jak wisatawan. Wisatawan. Kalon bagoe macam dan leupie that itu noh. Mungkin lagèe-lagèe nyoe keuh nyang penting bagi geutanyoe untuk daerah-daerah, ya, meunan tempat wisata. Ya, wisata alami. Wisata alami. Nyoe kamoe grup Seueng Samlako dalam acara Festival Rentak Melayu Raya di Langsa 2019, ka kamoe jak kunjungi uteuen Kota Langsa. Betul, betul. Ha, teuma sigohlom woe pantôn ilèe. Pantôn dua krah. Oh, pantôn dua krah. Ya. Ha, pantôn ilèe. Bukon that sayang, phon kayèe nyang pat wahyu adoe. Ka tuha meukeudroe soe pakoh na. Betul. Eh, noe keu dilèe wahé rakan droe. Ha, ha. Kamoe meujak woe mubalek teuma. Pane noe kalau habéh, kalau habéh. Ilong kalau pantôn. Nyan hutan lindung lagak kon wayang. Betul, betul. Na bak saban nampan. Bak geutah tuha. Ya, ya. Wahé syedara lôn dum wisatawan, jaga keuteutiban, 'oh neujak keunoe beugleh seumua. Betul, betul, betul. Takalon nyang pat. Ya, takalon nyang pat. Naleueng. Naleueng ijo hana ban. Betul. Teuma rab binéh nyan na cit ôn kayèe tuha. Ôn kayèe tuha. Meunan cit lom tanyoe hai rakan. Ha, ha. Tajaga keubeursihan, nyan nyang peunteng lagoe na. Ha, peunteng utama. Ha. Ya. Jadi, anu mantong, teuk sambung lom. Ka geusambung Teungku Fadli. Bak kayèe, wahé rakan droe. Ha. Nyang tuha mubagoe, wahé syedara. Maka jeuet lé noe lôn meunyoe, oh. Wahé Teungku droe idéh teuk bak teumpat acara. Sabe, sabe, terima kasih. Inoe keuh mantong dari Jambo Samlako, rawon-rawon di hutan lindung Kota Langsa dan grup Seueng Samlako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.